Ungat maza i tuni mas 民進黨 tana Lavian a Tsai Ing-wen hai masaisiav Vautubuan tastu hanian itu taksidaza tu Bunun tu hanian tan hai tu vinasaya tu maisai ca maza sandu hai na aiza tu malsiva maza sias na iskuzakuza sia taksidaza tu Bunun tu sias halingatan. Matangus tu vasaya tu maza itu tau lutan na sinkuzakuza habas hai hadaingaz maza mulivat maiskaz pasanduna saya hai na makuunia saya mas itu kukatan tu Lavian a siadau masiaupa sia mita tu taksidaza tu Bunun pisauk tu batu dau na vangdau. Ituni mas 民進黨 tantu Lavian na munapav sia 總統 tantu Bunun kaunian tu Tsai Ing-wen masaisia Vautubuan tastu hanian. Ituni mas taksidaza tu Bunun tu hanian tan hai mapatahu saya tu malsiva mas na iskuzakuza sai cia. Maltasa hai tu vasaya tu na samasing mas mita tu taksidaza tu Bunun na siadau tu vasaya tu maisai ca maza sandu hai cisuuni mas inulivan mas tau lutan aituat nautu na masiaupa sia taksidaza tu Bunun pisauk tu batu dau na va. 我們都必須很遺憾地面對原住民族人在經濟、教育、健康等統計指標上的劣勢。未來在民進黨重新執政後，我首先要以總統的身份，代表整個政府，向全體原住民族正式道歉。 Mais pasandundau sian minuuni mas itu Taiwan tantu sias Lavian hai na masiaupa sia taksidaza tu Bunun pisauk tu batu dau na vang. Kamasa isia 2012 tu sias hamisan masa na munapav anga sian amin kai hai nautu cinupina sian tu na aiza tu malmasa na maza isai tana sinkuzakuza. Aipcin hai tupin tu na aiza tu malsiva maza sinkuzakuza. Nitu kaupas mais sanduina sian hai na pisauk tu dau na vang tadau isain sia kukatan na dailaza 憲法 hai nautu na pimantuguni na maza mita ituni mas taksidaza tu Bunun na iskuzakuza sias kinlia dailaz. Ungat na kauni dau mas maza sias itu mailantangus habas a dalak hai na pikuna sia dau mapavaz. Ungat na paisnaisa mas sui tu na is minaanaan a kakatan na taksidaza Bunun. Ungat na mahtu ina katan tuatua tu siakut mas imita tu maisihabas tu daidangian tu dalak tu kinlitan. Ungat na kahnas sai tana maza sias itu taksidaza tu Bunun na iskuzakuza dailaza. Ungat na pisupahuni na maza sias pinuniun mas tamuungan malanuhu sia kumuing tana siadau. Ungat isain sia pasnavanan tan nautu na pimantukun dau mas imita tu taksidaza tu Bunun tu palihumisan tu sias ispasnanava. Ungat maza isain sia asang, isain sia madaing tu asang tan hai na pikuna sian mapisdang a maza sias inhumisan amin. Ungat na pisialuni na maza sias isnanavas uvaz isaanu mas madadaingaza dailaza. Ungat nautu na pisupahuni na isain sia bahtan madadaing tu asang tana itu taksidaza tu Bunun na sias na minamu mas itu kukatan tu iskuzakuza. Na siakutunin amin na isain sia bahtan na maza sias uvaza siadau ispasnanava mas malhalinga na isnavan mas palihumisan tu kinli. Ungat maza sias tangavulan na hai na tusuhaisunin amin tu taksidaza tu Bunun. 民進黨也並沒有忘記，平埔族群同樣是原住民族的一份子，應該在恢復身份之後得到相同的權利保障。 政策上面的一個實踐啊，要有具體的落實這樣子。第一步就是依據這個日據時代熟的登記呢，來這個直接做這個認定，就是身份的一個補登記。 Tupa sian tu na pisupahuni na maza sias pasnavanan mas itu taksidaza tu uvaz. Ungat na susa na isindadangaza sui. Kamangkaya sias singnavan a Bunun hai tupa tu mais na mapasnava mas itu taksidaza tu uvaz hai asa tu miliskin tu na pasikun mapuskun mas nautu ispasnanavatan lau pakadauat ana paun tadau maza inliskina. 名額的保障，讓他進入到學校，他怎麼樣去透過學習的過程中，還是可以跟他的原來的母語跟原來的母文化之間銜接。 如果原住民大家都放棄自己的身份，放棄自己的語言，放棄自己的歷史，跟都市人混在一起，我相信不是原住民所期待的啦。 Mackaya is Tsai Ing-wen tana naiskuzakuza sia mita tu taksidaza tu Bunun na dailaza dau hai na susan mas maza tangavulanan na tusuhaisun tupa tu 原住民 amin. Nguat maza katan mais na minkana'ana ka sia dau, hai ahaidin amin na isaitana maza sin'iskinan tu napikun. Kaz na pikun a sia dau mantuk manatpu a sinkuzakuza, maza katan a bunun hai haipin amin na katan tu namikua sia dau. Landun maza tu dazu.